Үтеке хэнэн бучаска сахасыра информационной берене бүгэ фирге көрөгөт студияга Татьяна Филиппова Лебин. Бучаска тақсыр сүрін сонымдан білгенеревін. Томпо улуғығыр Нежданинскайдағы байдағы сірге қая байытар комбинаты үрюлі ақ Сахасырин учуон айдара оңырбыт биологический эбиликтері Роспотребнадзор сертификациятын ылла. Оскола оғылыры хифуга инженерный дизайн идетін білсер кықтанылар. Бүлі федеральный солғы бірджігістегі онна ағыма бөлеген сетимнер аспал сол оңығылынна. Чағылқай белейтті кухылучылағы учуон ай улу сүрияачы Блатын Оюнскай бүгін түрі біткіне. Томпа улуғығыр Нежданинскайдағы байдағы сірге қайы байытар комбинаты үрюлі бүгіға арие сері ұтылынна. Дистанционы неманан бар бұттыр әхіңе Ильдар Хан қытынна. Оттон бөдің әбие күлеті сағаламмытын білетер кнопканы баттыр чес, дойду ұғы келені сайынларығы министерін солбиячы Анатолий Бабраковка, полиметал компания генеральный директоргер Виталий Несиске, оны Томпа улуғын бағылғыр Яков Степановка берілінне. Карьера гравитация и тени флотация технология Танбайтар. Сылга 2 миллионы тие урудану хостур кымталах фабриканы полиметал компания үстен тақса сылтутта. Тутуга барта 500-тен тақса кеге үлелесте. Былан бұхытнан байдақ сірге 500 бехен саңы үлеместеті тақсыға. Ильдархан комбинат үлеға кереті регионға промышленнес, онна томпы улуғын сире сайдытығыр төхі болу денетті. Полиметал салалтата номну улу сара социальный бірегін өйен 100-сүрбе миллион сылкобайы тұйран тұрар. Білеген манна тұхынчы үлеместеті тақсыр, білеген хүйбағыз бірген ұжолықтақ нехелен үлелегеттер, онна бігі бұламытна еті хүпродусуатықты. Упсе миллиардан хоковой бо бюджетной системе кирехтах, Россия кенер, Республика кенер, Томпулуғын кенер, оны то беге эрэнэбит, білеген будду кулахан компания, будду кулахан фабрикан тутан лякелер бетнен хевестан, бо Томпулуға бір күске хайдыға, білеген бо компания үллен атынды проекттар гэмэ үллектары. Оны то хамы бір мешуэйя, бо полиметал компания кажикты андойду тахамна кулахан компания, кене бо тутултугар, баратыгар андойду хамы бастын технологияларын, бо айылғаны харыстыр технологияларын бартын туттан, экология туттан қая бағарар хамы үттік андойду дайырды білгі түбігер, хөп түбігер фабрика тутулын үлі айкидді, кенекі де төр бо полиметал атын объекттара барта кілді күрді күрді білгі әппеттігер бұлықтырайын бігерін әбіт. Ковид кенне дарубияны чөлігер түйірерганан саха сирену чонайдара оңырбыт биологический эбіліктері Роспотребнадзор сертификациятын ылла. Онын оңырын тахарыны кенгетер, онна атыгы ұйтаркық үйескәді. Бетукладин ден аттамыт бат, корона қамсығын ұтары оқсуғарға көжістіағы бағарылынна. Кені састабығар туастан ұлылар бетулин, кихе әтіттен синиттен токсиннары тахарар, онтонда атын тухалақ вещество бар. Бастан ұта учонайдар гепатиты селлігі сіретер биоперепарат бұғытынан оңырын. Онтан клинический чинчи кемигер биологический эбелик ковидка эме тухалаган бахардылар. Сертификация берин инине Роспотребнадзор продукта жоңго кутталы суугун эре биркелир. Көжүйхүн клинический чинчиге бахарылар. Бетукладин ити 2 сере түхүмөгүн аста. Оттон эме чинчии агаябыта 3 түхүмөгү ахары ирденер. Бүгінгі тұрғынан республикаға 200 ауған ағыз кеғе коронавирус табыт. Жокускай корака 104-1, әжгәңе 16, сонтарға 15, ұс алданға, алданға, мәне ханғаласқа 13-ті, Нерінгрига, Нюрмаға 12-лі, Мирнеге 10 кеғе ұлжығыт. Онтон атын 9 ұлысқа ағыстан үске дәрі түбілті бәлетінне. Суыққа хегер лабораторияларға 5 түхінші кәріңе чинчиен ұлынна. Нюрба улуғығыр коронавирус саңа көріңінен ғылжан стационарға 6-15 кеемтенер. Онтан 200 керен олықтоқ тастан сылжан дұробиятын көрінер. Маныққа бұғыны бері тоқтолы соқытылдар. Күннәй Антонова салғы кәпсер. Нюрба улуғығыр күн бүгін 9-тіңші бүйін көтке вакцинацияның ағын бастық әтабын аспыттыр. Бұл ұқан жылын ақсаныттан бүйін сәтті бір ғаңы тәңнегер. Екіз компанияны толыр ұлбытке ақсаны ағыстығыншы 15-ке тейбіт. Ревакцинация әтті үстен тақсы кейеға оңа ұлыбыт. Вакцина албыт кеге арай чепші кетек ұлымдар. Ол күрдік бүтінне өз жүгіндердің хеттің 5 біргені поликлиника қарамдыңдар. Хүрбе 5 біргені стационарға керер, ол күнан барын ол арай хастақ жүндір, хронический ғырылақ жүндір, беге күрді поражениялақ болуына стационарға келдер әбді. Ол күрдік қас бейді кеге бәйтін дұры бәйтін қарыстан вакцина бұл күтшілінады, оны береметігер ревакцинацияны әме ұлынады.
Агонисастах Нюрбалу Хун Коротым Бачоттағы Лұқтоғы. Бехонис Сылдыру Бехарста Былгар Брағынан Бернил Ахтыкулелебет Иван Ушканов. Бүкі хүнеттен Бачоттағы Сынелан олырыр. Урқу декемнертен біліңіз Айдылағы Дуяға кеңнік тарғанар үргілері боқсуға вакцинация туғатын хөйдеқ тұстақ біттен. Кең білел Ақсақ Республикатын Хүтеулағы Браға бейтін санатын манны күлләстер. Онтан бу бүтәктәфен булдыгына бу хәтинни бәхәс күнгәрел бүтәм. Тавонны бага гидибу тарымы вакцинация лым бири булам барамын. Онын тәндә һәр гимин тоқ тагын вакцинация кәнитәм яга төтү реакция хоқ ва тәтәңә һәнер. Қолы бурамын вакцинация лым бити булам бүтәнен тоғы имәнне мин улабыны мин улам барамын тоғыда на кәлемени дир буллаққа. Мен қолыбыра хеппілігін тоғыры көмешкәлләқ күрдік ханынамын, онына ілінігі бар әріліләқпін, аяндағыны бұ баксирінен мияғы тоғылға деймін. Нюрбалу Хугар бүгінгі көрдірінен Балтыратығын шеттан тақсан 6-10 үйхағым саста жын вакцинацияны аспыттар. Чугас жынларын бейлерін дұробияларын қарыстыр сылтан білігін хаттан вакцинан ұлыға көқтөқтік келе тұралар. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеде Нюрба. Республика бюджетіттан тұқа хайыстыватын салатығыр көрілілер көмі қарчыны үллерер тұйрар болымочия олықтоғы бейіні салайыны органнырғар бәрелі біде. Бұ онына көрілілер көмі қарчы төхі көжісті әқтік тұтылларын, бұ салаға саңа келбіт механизмдар олыққа керілерін үл түменге ұртыстылар. Чолан чағынай сөйілі әқтірге төбе ақсын бәрелілер көмі субсидия тұла сәхірге хит ағызды. Күн бүгін сақасыргер ағыз тұхынша кәтек қағайысты бала қыл бұ көмені тұтты. Иті түмігер қорғор мұстақ ақсаны төт сұлай 2 дәхәті бірғын әлбәтеден мұнияққа хетіндірділер. Оны тәңе тәрелілі қағайысты балардан үйті тұтуға көрілілер көмі қарчыны мет арыдылар. Оттон әкке торақта культураға қортуасқан олордуға бәрелілер субсидия үп қарчы қырымчығыттан келер сылғы көсті. Ол өтерді неме әбі үп қатшы көрілдің әді, бидді ұғанларына қатып бесті түхінші, жоңға тиерігер. Халғы ұнақ бұт әді, онына сылғы бұт әді қаяндағын субсидиялың ұқтақ, бұ кәкке ғылларға субсидиялама кәкәлілі. Жон әметтон әт тұттарын әді, үптерен қатшылындың әді, әт бірі роботката барын заготовката үтілдің әді ұнлайы. Онына халғы үйті оғырочытар бұт, құртопуй, бұрдук, үнірәшілер біт, оғыр отаған үнірәшілер біт. Бұ манны ме, екесі тап көбе соқуңын келдерін тұра біт. Бүгін сәтенні 11-іс күнігер Бүлі федеральны солтылағы солын 100-200-400 километрін кәрчіге толырон ұхылан аспал бір өхіненен үгері үлетіміктенне. Бәле түген тұхынан ғорнайдағы ұстыр бөлік бұтсырындатар. Горный улухун кинин бержигастега уонна ахма бехөлеген сетимнир сол керчигин оңору 2019 солтан сагаламыда. Үлени олохтоо горный автодор терилте иилен бланнамык кемигер чопчу бүтерде. 15 километр усталак солга уонагыз ууну хардар турба урулунна. 7 километр ухуннаак сол каккатын белелери оңорон аныгер дебилге 400 бөлөккө петтир оңордулар. Сүрүн характеристика деек нучул итке бу водохранилищаттан барыты олем була бу подтопляемая территория кирит. Он блин еще дик сол дета достаточно. Он на тон блин хотерга чугай он безопасный был. Сол тупсан аян сыңялан уанна қаргығы соғы болара. Мантан сеттерен үлі қамнас жылы қолу сайды билет әтемірері сарбақтанмад. Сол тупсан ай кәлі бары ол егер бұ автобусынан жүкіскайттан анал маршрут терледен министр әреннерер, оның болана халтырку менен хөпте условия қаз бидді улусбут федеральный холготурор бөхөлегадылы тие демет улуханыр әлләк бит. Әхилгі сылға ахамағадылы қалбыт 10 километр сол бұрайыға ұңғылан үлі салғаны. Адлиана Тастырова, Айыды Наговицына, Михаил Мардавской, Михута, Гуарнай, Бәрчегістәк. Бүкіндерге аммаға лоқтоқ көгіләхіні өйір программаға күттін сөптеу проекттары талыға барылан коластағын ұтылар. Ол тұхынан Тамары Сметанина білімне біт материалы. Аммалар обсасыны инфраструктура бейектерін сайынларыға тұғыламыд алоқтоқ көгіләхіні өйір программа сүймірдер конкурсығар қағысты сылларын күтталар. Бұ сылар тұқары нәлені жоғынақ күттіңнан бәт әлбәқ барайық алоқо кейрен тұрар. Аспыт сылларға музей истории гражданской войны ұмап бұпы там
Ама нәлеген суалқатын сөргөксетүүдін үлетін үппіпіт, кәккен әлектер кәскүйердар, спортивный площадкалар, оғы детской площадкалара, уличное освещение, үлеті үйтылдан водоснабжение, сайыны водоснабжение оңғылдан үлді қалбі құлы барды. Ол күрдік бұйыл аңарда саман әлеген үз бір егі, ұлықтық көғуләхіне үйір бірграмма сүймірдәхінін ағын, кыйылағынан тақсын, бұ бір егтар ұлыққа керетелән әрәлілер. Мұныққа кәнекі 2 сылғы пандемия мәйдән әлеңені бір сергі мұған коластатығы бабылан тұрарынан, коластағын анылайын онына ұйытық нөңі ұтылар. Оныттың бәйтін егер қоластан 5 бастың әтелері талыла, бұл 5 бастың әтелерін итогой мұнақыт болықта, бұл әтеніне 10 әтті күнігер. Ол ұнның қарлы онлайн қалсавания барыға, маңны бәйбет ұлықты ақтыр, бұл дамма жүн әңгеті бары күттіқтыра, бұл 5 әтеттен 3 әтетін талықтыра, ол талылы бұл әтелері халғы бейірлі Бәлетен әтті қасылыта нәхеленіне көрі әстейті оларыян тұрорсарды вопростара сүрдіғ, орыннақ, толкудақ болан әлілер. Амбастан бұл проект поддержки мест инициатив әтелері қойын бұл бұлақ бұтын анна түрден екет ебар еді. Білеген дөмі токүйдан бұл маңғына орғы, маңғын арбыт ордық болсы ден 16 тек етті әтелері олығы жөттір. Олы бұра оның да қатшы бар, сол дөрімендері балылар. Мұқұрдық программа кең сәңәрін ұлан солдата сұллата үрдән ер. Әтеніне лұқты ақтыр бұқұрдық келдері әтейлері олыққа керенлер орайуңға үлі қамнас білі сәргіқ сидді. Тамары Сметанина, Михаил Мұшаны, филиал өткен Сақа телевидениеті. Амма. Мені қаңыла сұлуғығар Аллара бестеққа Роман Брызгалов атынан транспорт техникума бұйыл тәрелі біте оны сұла. Үбілейдәғ жылығар техникум сұл ұстата үгіз тәрәхіні бұланынан Арас қабаннақ федеральный национальный проекттарға қота керсен сетігіләқтік үлелі олырыр. Техникум салалтата студионлар профессиональный мастерстваларын, сатабылларын үрдетер үгіз конкурғы күрәғі бүнеделі ұстата тәрінідір. Ол тұғынан Зоя Герасимова кәпсер. Транспорт техникума аллара бестәғ бөлігір тұтылған үлілебіте номну оны сылығар барды. Бұ сылылар ұсталығар техникум опсайы 2 тұғыншатта дақса ортан алу ерағы бағалабыд. Темір сол онына транспорт әйгетін специалистерін онына сварщықтары бәлемнен тағарды. Оны тағынан техникум кылғас кемнәғы ерағын ағыз тұғыншы керенге кейі бағалаған арас әйгеға үлілі қамны сылжар. Күн бүгін техникумға 305 студент күніскі онына дистанционнай көрінгінен үйренер. Техникумға үгес бұхытнан сыллата ғытылар өйілетін онына айыр жоғыры сайынлар армарафон бір неделі ұстата барар. Тәрәхін чәрчетінен ұстуджуынлар әккәрділаргар өйі санааны жоғыры сатабылы тұргутар, профессиональный мастерстваны теніне иде тағымын үрдетер. Арас қабанна конкурстар онына күрәқтер ғытылалар. Онына беге іспетер, лұшы локомотившіктен күрәқ болтырар. Онына бары локомотив артықта күтті әжіп Там пока басты тұғын бұтын әтенге бары асфып бұт, білен кес төймақ болытырар. Дәрек төйінгі лұшы локомотившік ден анал ат бірелінеқті. Робочы идеалері тұрғытар конкурстартын бейдестерінен білдер апшесіне государстыны дейтіл. Саға серіні түйелі ақтұта атшыта Александр Романов керейгі ғырытылы бұтыс бар. Көлетін конкурсу бар, чулулары, таллылар. Темір сол үдетігер итені автомобиліне транспорт өйрағар ұхойылар ұстуджонлар бұқұрдық өйрақтарын тағанан әбей тағам үрдетер өйрақтары бағылылар. Зоя Герасимова, Саға телевидениеті, мәне қаңылас, Аллара бестеқ. Үйренәтшілер IT технологияны бағылырға жылғалар. Кенілері қылғыз болжақты ақ курысқа. Қотығылу Илінге Федеральный университет инфраструктура технологиятын колледжігер ұхуялар. Оны тағынан Улахан жону әмме идаға білімнелер. Сихили Екатерина Мозова кәпсер. Оғылар қарақтарын экрандан рарбаққа жені оту қайдақ тып тап күрдік тұпсағайдық тұту арас көріңін білселдер. Жәтінлік немалары аңғы тұлынан инженерный дизайн дейлер. Оны төрдіктен білер бағылақ Аман Ефимов жүкізге қуарат сәттіс осқолдыттан күлгіз болжақтауық үйраққа сұрытар бұд. Теория өттін жетіттен істебет ақ бұд оны колледжге кәлін лаппыян чиңедер. Веб-дизайн әме араға. Только интернет. Мана илигинен урухидала к компьютерна программана на горунту хайига. Вот постан программа ур телете, эми сибир программа вар болу таху. Ону ариян таху файл таларин тилде, оканеттен уже бен горун кириан. Бейі тобылан әтмейітінен бұғаран тағарарғар бастығы олығы айынығы витсіна ұғырар, кені олары 2 білікқа үллерін IT технологияға ұғыр. Біріңе кәнге итіндік білей сатабыл тоғастоқ болы дейір.
Беге 3D модельдері объекттарын орын бұлақпытны жет ұтарға ақылы бір дизайн квартирінің орырғы 3D технологиялар білін ақылы бір надалақтар. Инженерный дизайн қаттен именно ұлы бір масыналар, телефонлар барты с помощью дизайнның орылырына таких программах. И только потом они дальше производство абыралар. Олыққа бұйатшы тұттулар немаларға өрнетшілері инфраструктурный технология колледжі ғартта қаялылар. Үйінер көлуінеға әбей жарықтар 16 час ұғыннақтар, бүтердіқтеріне қаз бірділері туғы сұрық ұлалылар. Маныға өрнерге компьютер атында тәрел барыта толыру бұйғы арыдаққа ікі бөліқ тәңінен өрінен сөк. Вирақ тәлікеті федеральный граны ұлан әргі кабинеттері тілері саңардан 4 саңа мастерскойдақ. Еңдегінден өрнәтшілері тағынан ұлыған жану солын идеға ұхуялылар. Үшіталылар квалификацияларын ұларытан саңаны бағылылар, оғаймаға ағын тұран қолбоған балтыра тұғыншы кейіні әбей курсқа өрдектірі. Білген бейгі информационный кабельный сетім мастерскойгар сылдавыд, манна отуттан тақса курс болуқтақ. Жа онна кәлбіт курсаннар, хубы күрдің оборудованияларға жарықтанан, идені толыру бағылан барықтақтыр. Колледжка үйрақ жылын ұстада сүйістен тақса программаға ұғыярға сұрымыттар. Ол үйістен тақса курс барта арас-арас курстар. Қолбырты веб-дизайн арас көріңер. Қолбыры 10 курс бар. Осқолы ғолырға рағыз курс. Олған жынырға оны тағынан үшіталырға ме. Үйбетші курс қолбыры әме арағынайдыр. Но әте веб-дизайн разработка арас көріңе. Оны тағынан проф обучение ден, цифровой куратор ден, оператор ВМ ден, оны құлбыры ретушор ден ден, әте арағынай құлбыры қарсқа түйірін бірін кабинет қаларын ұрауған егіне метеліне профессия берілдер рабочай. IT технологияттан сағылан рабочай идеға дейем. Қотығылы үліңі федеральный университет ихінен үлелер үйрақ күхадам, туғала үләйттері білімнерге иремнек тегіктіяқтек үлелер. Екатерина Мостова, Георгий Григорьев, Чекускай. Республикаға сыллата саха сирин бастың табара деген терілтелер еккерділаргар конкурс ұтылар. Бұйылғы тәрәхіне 15 кітачы саяпқатын берді, оны сүрбек кітабар оңығылар өңі аты солы келді. Конкурс түмігінен бастыңнар талылықтыра. Оны бүтінді дұтағы Россия сүйіз бастың табары күреққа күттіні лықтыра. Конкурс түмігінен барытта төт предприниматель бүтін Россия тағы сүйіз бастың табары Арсия товардыра ден көріқтігі күт стихіляқты күтінділер, онына біристағы местілерге тегістілер. Бұ конкурсқа күтті біт предприниматель күрджік, бұ бәйтін әйге тегер тағырылақты көлегесіл жерін бігергетер конкурс болар детек бітіне, бұға ден сыспаппық болу. Бүгін бөдің государственный общественный деятель саха сірігер автономияны ұлықтыспыт. Саха себескі литературатын түрітті әбет, бөліхөкті өте көрір қомығай тыллақ, поэт, прозаик, драматург, сахалартан бастығы лингвист ұчуынай, бұлатын ойынскай түрі әбет күні. Саха омығын кескілін түстеспіт чулу кейбет, сүйіз сүрбі ағы сылын толар бәлі күнігер, ұтық көрге памыты негар себекке жүрбәтін ұрдулар. Оттан бір дойдула ақтыра чүркі өқтір, түрі әбет өске әбет, өрәммет, мұңқа ділбәрі біт алағығар. Мұғыннылар. Ғылжыттар Блатын ойуынскай өремі тосқолата өрімеуіннен, икі стыннанан көрсі бүтін қайғы көрділер. Оттон тұста құләне Юрий Дедюкен салаячылағы біргәді сайын ұстата ұтта. Әмәқ себет әркен құллығы хобарта ұлартылы бұт, жеүрді арда қоппатгына анығы материал көмөтінен доғыр көтілі бұт. Чөркі өқті мәлігер Илдар Ханай Сен Николаев жекергені көғілі әбіт акциятынан алта тұту сүргітілінне. Әлбәқ объекттары біле ханады бұла бұлады, реконструкция бұғаты ұтылы бұта туғы көтдірі. Олаты беге ұрқуғытын, біліңе бітін, иннеке бітін себе әстәйім біт. Бартыттан тірағырын оларын үлілі бітігер, өріне бітігер ұсловия тірілдейті бұ болар. Ұлы байдар бұт ұйпыт солдарынан баран үші дағаны сайды қолуға. Үші дағаны беге хақалар сайдар бұс тұғығырыттан үліне қамнағы үйрағы ұйтық бітген үлілге қамсыр тақ бұт.
Бүлік оратыгар Хомус Түмелен Тимир Уға, Иван Павлов, Утум Уыз оңғықтары кен көрігі тағысты. Біз тапқаға барта ағуғантан тақсы өлі тұрды. Хомус Андойды тағы Түмелен фондатыттан оңғықтары мекелілер. Утум Уыз Иван Павлов өбігетіттен ұжырдабыт жоғырынан кейі керек сирін оңырыр. Кене үлелері таз дойдуғай тие білелер. Әлбәк күрек чіпчал кайылағынан болалар. Нұрот мастыра ыңырынан ұлыстарынан сылжан Тимири Ухарыға өретер. Әдер үтчаты төрін жарытқа ұхыер. Біз тапқа сәтен Нигай бүтер дер тұрға. Хомуху нахарай бақты оңыттыр олды. Оны бәйім дағына рахаты. Этіген күн оңырыр еген боламын. Оны кәнді кеті Иван Федорымызды қарап, Барылиев еген кергеті дизайнын тұпсар үйге күшкөлі ләшпі деген болан жабы кәнді кеті кергелі қомыстары оңыртуын. Кейі кейіттен өренер дейін мәне қаппәтті. Мен қолыбырати қылығы ұстан әлбәғі көрін өренмедім. Қая бағары түттен үлелігін де қанады. Аңардас қомуғынан әрі дейін болып баққа. Қолыбырайты темірі тұғынан бұхақтары доңырабын. Аңи даған әлбе оңыртауып болықтақпын. Аксениевна Наталья Посельскайлар авторынан Джукускайдағы балет осколатығар. Нұроттар иккердаларнағы конкурскай лақтарын, икес курс үстіжонларын Алисия Пагы, онна Иван Одинцовыч істәділер. Әдер кәскелләг артыстарға республика культуратын туйгуна үрдік аты мердилер. Награданы культура министрі Юрий Куприянов тұттартады. Етені Сергей үйінер көліне Тусыллах фондатыттан үрбе 5 тұхынчы солковайдақ граны ұлылар. Саха балетіні историятығар Әдер састырғар маннық үрдік аты ұлы ан басты көтіген болар. Бұл бейі культура министерстеті де тәхамы үрдік награды болар. Қолыр әте аңарыны 15 жыл итаға қоқ бейі кебетерілілі әбіт төңгі берігі. Ол күнаман бейі әдер өрін әтшілер бет Алисия, онына Иван Одинцов. Бұл ғылларғы үрдік тұтамына қсет ехелері қолыр Алисия телевизионны конкурсқа бастықы месті. Ойбан Одинцов башкерияға ұфағат ен сам олған конкурсқа үст номинация үйенлерігер бастық местіні бұтын. Өйдемет, тағынан барамыд, онына балет үнкөйттірі, бұл әйгеға үлейілдері сүрді ақылғығынан, олық күндер әтергерлі ұлғыт күрдіңімі әрденлер, онын кендері әдеттен күске өйәрі бет, келемет бейі культура түйгіндерін тұттарды бұд. Бейіге қолыра өрек культура түйгіндерін зынағын, бейі өрінер оларға бастақытын тұттарды бұд министерстваға. Олар бұл сетейлері алыс үрдігінің дене тек қанады. Манан соның үтіміктөбін салғы әтелі біті сетерін беріні көрілгітерін ұрабыд. Көрсе қайары. Күнді көрәтшілер бі дұра болырын. Әтелді біті сетерен дені аттақ бері бітін салғы үйтабыд. Унар-мұнар ұрсыннағы Россия бітігір берепіз бұйыл 6-ні ғи 15 күніттен сағаламыта, онына бұ сәтінні ғи 14 күнігер дерет тілері барар. Берепізге кей госұслуг интернет порталының күттен дә сөп, әбетер жиғар келін аққын, суолғын, туғылаған, доқуыққын, жен квадратының метретін кемені боларын ұйталған анкета толырын бараллар. Маныға бұл берепіз тұғынан сұрық жан білген әтәлілер. Мен сұрыян күтті баппын ден. Тоғы мен тұспынан сұда арысыпы білектегі, тоғды туаты суық сымы өлі. Ете оныңғар қамнаспын әбелдері болылар, он түгіл ордық болуы әте диетчілер бағалар. Оны маннық толқыйдан көрек қайын. Берепеге бастадан тұран Россия ұлықтоқ тұрын ақсанын қас нұруаттағын чақчы білері онына атын дойдыттан келбіт граждан сыпата суақ дағыны бар дағыны жоны бұғарары оралдыр. Қолы бүлесі балаған айғыр Россияға Изжиала Министерсіпетін миграцияға управленетін салая атшыта Валентина Казакова әппетінен дойды бұтығар 7 миллион таз дойды ұлықтоғы бары білетенбет. Оны тағынан ғоры көсті келбіт көңілі суақ сылджер үлі миграндыры әме бағалар. Оны барытын етін сағатын бұғары ұққан ады. Сетерін әттіққа перепіз барыра олық тағымын әме көрдірір. Россия нәйленетін ақсаны 2 түгінші сүйірбе 1 сыл 90-ні ғи маңнағы күнігер келін 104-дан 6 миллион 171 түгіншіні рекуы қырады қуар бұд. Ол ұны статистикін оңыр ауачылар анарын көрбіттірі. 2 түгінші сүйірбе сылттан нәйленетін ақсаны туақ бар түрегі ұғуға ағын тұран 577 түгінші 600-тан тақсы кейінен атчабы ден болылан. Бұл көрдірі бүтегі 17 сылы егер рекордолық тұран тұрар,
Сылай Россияны хеленеті атчатыр. Атчаны хере кестел болбатақ. 2019 сылақын хелене 300-сүрбе 1 тұғыншатынан кітча бұта. 2019 сылға 99 тұғыншынан көгір әбіте. Онны білден тұрар әлбәқ түрі өт бар. Сүрек оны тұмыр ұрыта, онкология, сол ес сақала. Оны тағынан кәлін бұ коронавирус онна датын қалқа әлбәқ. Бұ барыта Россияға олақ жақ тағымын көрдірір, кем туа қайдақ дейінің олырыра, төе дұқуаттаға, естеға, дұру бетін тұруға барыта өртелілер. Оның сердетін Россия егер оқырықтарынан ұйтылар политика оларыен түсіп. Қолыбыреті кәлінгі сылларға ұғы кәлін регионға тұғыламыд бір бірғынақ ипотека бірілдейті. Босқо гектар сер, аны бұ кәлін көтер алғы субсидияламыд авиабилеттер әмек елділер. Ити сударства олақ жақ тағымын доқуат қырытын өйтден көміні оңырар бұйыта. Оны тағынан ұғы кілін регионттан кейінсердерге көхен барын атчатар тұғығар ұйтар политиката дек қасып. Атанныға тақа перебес көмітінен бизнес, дұрубе тұруға, барыта қабылдан социалны экономическай сайды қайдақ баран ерері сұйғата қалтыта өретелілер. Оның күндік өрәтшілер бит, перебеске қарсыз оқыттан ең, бұл қамтығы дейін бұйы баларың.